amabare nationale ntakibaho, nta bare nationale dufise. Uravye mu bindi bihugu nk'u Rwanda, Congo, za Uganda usanga bafise umugwi umwe userukira igihugu cose, ugasanga bagiye baratora muri iyi migwi mito mito. Ubu umenga ibiteramo bihari nukuja muri mariage, kuja mu madote, nivyo bisanga bihari niho batubonera abantu. Ariko kera baruganiza ama festival ahuza ama province yose, bakagira ibintu vy'amahiganwa vyinshi bishobora gutuma abantu bamenyekana, akaranga kakamenyekana, bikaja nk'ubu byari byoroshe hoho kubera hasigaye hari ibintu vy'ama réseaux sociaux, ugasanga bimenyekana ahantu hose. Ariko niwo mwanya twari turonse ukubimenyekanisha. Muri ico gihe turasaba ko basi twotuma tubona yuko ayo magroupe yose, ayo mato bogira ikintu kimwe bahurijeko. Ballet national kera twari tuyizimwo ba Chancho Hamisi, ba Africa Nova, nibo baja muri izo, ugasanga abantu bita ba Gorete, nibo wasanga tubonamwo, nibo tukibona n'ubu ku mateleviziyo. Barapfuye abandi arabatama, mugabo ubu ntibagerageza ngo tubandanye uko kuma generation ko novuga bagende baradufasha duhanahana kugira ngo bigumaho kandi bigumana kanovera. Umuntu w'umutamu umubwiye uti nkomporeza indirimbo arabizi ko ari vya kera, mugabo ntageze ahantu ubu uye abantu baba bagezeho ku rugwego baba bagezeko. Nico twosaba rero nuko niyo Ballet nationale ndavyifuza cane ko yosubira ikagaruka ikanaguka, tukaronka naho hantu tuza turateramira, tugiremesha ibiteramo, tukaronka ukuntu natwe tuza turaronka ama opportunité y'ukwerekana akaranga kacu no mu bindi bihugu. Ikintu nosaba abategetsi bo kwiyumvira mu bijanye n'akaranga nuko bobanza bagaperereza bakaraba umuntu ashobora gusubira kuvyura iki gisata, abikunda, avyitayeho. Hanyuma ntibaheze muri ya nteguro y'amafaranga ngo iyo ministeri aba ariyo baca baha intica ntikize, kuko byararyamye kuko birababaje kandi biratubabaza twese. Aha aye n'ukubera imigwi ndangakaranga, ahubwo bari bakwiye kuyifata mu mugongo ko yaragize icifasha igihugu mu kuguma yidadira kugira ngo abana b'u Burundi bose ntibasanzarire mu yindi nyifato, ariko hakaba hariho abagifashe ako karanga kugira ngo igihugu ntikibure isura n'iy'abashitsi bashitse. Aba rero bari bakwiye guhera kuri iyi migwi bakayifata mu mugongo, hanyuma bakayironderera ibikorwa bituma abantu baheza bakagira umunoho wo kuzana ubutunzi bwo kugira ngo haboneke ikintu gifaditse cyo kugira ngo abantu bose bahurumbire gushobora kuronka ubuzi n'ibikorwa bijanye no guteza imbere aka karanga. Hanyuma biratubabaza kandi gose twivuye inyuma, jewe nihereyeko kubona mu gihugu c'u Burundi tudafise sale, tudafise ikibanza nyaco cyo gushobora gukoreramwe ibiteramo, tutarinze sindoronka n'amajambo, ahubwo kurondera ahantu dushobora gukorera ibiteramo nyavyo vy'ubuhinga bimeze neza, aho usanga ibintu byose biteguye, ugapfuma unanirwa n'amafaranga yo kuhakorera, mugabo hariho abantu bafise ahantu hazima hashobora kubera ibiteramo. Gerageza muperereze mu kigo c'abafaransa, niho hari
ahantu honyene naho ni hato haradutera ikibazo kuko twebwe nk'intatana tugiye kuhakorera ibiteramo abantu badukunda ntibaronka ntibinjira duhora turinda kugira ibiteramo bibiri bikurikirana ariko abantu bacu bagasubira inyuma. Akaranga n'imico kama n'inkino nta kibanza gafise ntiturabona neza ico akaranga gashobora kwinjiriza igihugu. Twoza turaja kurahura ubwenge hanze tukamenya akaranga ico kamariye ibindi bihugu. Mu Burundi turacabona umenga akaranga ni ikintu cyo kubika cyo kugwanira ntihagire abandi bakimenya, ariko ubu aho isigeze suko akaranga kateza kuba ikintu cinjiriza amafaranga igihugu ku rugero runiniya. Suko twege dufise akaranga kabishe kuruta kahabandi, ahubwo tubibonera ku banyamahanga baza canke iyo tuja ukuntu bahurumbira akaranga ku Burundi. Mugabo twege sintahura ingene twege tudashaka kubona iryo tunga dufise. Uyu munsi navuze nti twaragateje imbere, harageze yuko nako kaduteza imbere, harageze yuko kaba gatanga ubuzi ku bantu bahejeje amashuri, kakababeshaho kakabeshaho imiryango. Nibyo twifuza, niko kamunotera leta bashire akaranga ku Burundi mu nteguro, bashiremo amafaranga kujya baha ama ministeri ku akaranga ku Burundi, bagaha amafaranga abahe abartiste bakore barabe ukuntu akaranga gashobora kwinjiriza amafaranga igihugu.